Halo guys, kembali lagi dengan aku sekarang mau kasih kalian tutor bikin obat batuk yang sangat ampuh. Jadi gini aku lagi batuk berdahak ya, bisa batuk berdahak, bisa kering juga, ini bakal bisa hilang batuknya. Jadi pertama kita siapin dulu air hangat. Ini air dingin nih, soalnya aku tadi pakai AC lupa dicolokin lagi dispensernya. Nah, kita airnya nggak terlalu banyak, segini aja. Nah, udah gitu kita peras lemon. Lemonnya lumayan lah ya. Kayak gitu, kita ambil aja. Kita kasih madu. Madunya juga nggak usah banyak-banyak. Ya cukup segini. Kalau kurang tinggal kalian tambahin ya. Terus kita kasih lemonnya dikit lagi lah. Nah, terus kita kasih garam. Walaupun rasanya gak enak ya, lumayan lah ya, tapi cuma asam-asam. Terus tapi itu aku resepnya di papa aku. Coba kita minum bentar. Mari kita coba minum. Karena ini tuh ampuh tol. Dan aku langsung hilang. Silahkan coba.